Itabang khat nan sei thei dem kati chu pa. Chi nge a. Keiho chu le, Kangchum khoma kachen ve na. Kangchum khoma chu, chu a jat le nam boina chungchang jeh a hi, ima hi kilah na ho hi thei gam talou, chi a chu, hon suh lou suh ho chu, sum le pai suhna thei dinga chu, kachom khom u, gari khat na chu, pu uva, Motbung langa kajuh uva, avat ka ho hin kilahna dinga chu, kakalson u na. Ahile, kache nauva hi, Iring gate chu kaga khel u le. Thusoh khat kahin ja phat uva chu. Eiho jong. Hiche, hiche teng le. Sei thei louvin ana kaho kala kijot le, kiche le, hi a chu, bon hung kha kit le, in chu kilhung uva kha le, le le. Kiboi khan te ta, bon kichatna lama chu kakinung le kit le. Amaho gehna chu, eina tin uva, eina mat lou chu. Achu eimat ho chu hile, eimat nau mun chu hile, amaho gate post lai ta, ja gate post lai ta chu Central Force ho jong um uva na. Central Force ho masang lai ta chu eimat u ja. Central Force ho jong chu kihetpi jong um sau sau uva. Kei jong amaho koma chu poisa nei kipupi uvin. Amaho neimat uva lei lha lou diu hita, amaho kom chu kabel jeng u ahi kati. Ahila, ahivanga chu amaho chu, achi, Milong te chun, amaho toh kinoh tu um uva, keiho eikichupi um uva, ahita chu, keiho chu imat doh thotho uva, keiho chu mi get keiho ja na. Mi get lah a chu, tua Hingjol haosapu thu chun ama chu chun kakipat pat uva hi. Mipi get kisou le che chu ikah lah chu, ana jamdoh a. Ama chu ana jamdoh uva hi. Keiho hi, hiche ti kichu phat uva chu, keiho lah a khangthah dom pen kiti Thangnou Kilung ho khat hi, ama hi, damchan, nani chan tha lai pen, ama jong chu. Amaho lah a chu phuna ana jamdoh kit na. Kei toh olmun a Paogin hi, keini hi, eimat kha uva, mi thum toh, mi li toh. Hijeh chun, a Central Force ho jong ihuhdoh thei deh lou, imacha jong sei thei deh talou. Hijeh chun, gari chabi eipeuvin tiuva, gari chabi chu eilahpeh u, no, gari chabi chu kipeh le, amahon, gari chu khosung langa chun kitol lut leu. Chuteng ei kipotdoh thei lou a jongle, gari chu boi khan te kati a, gari chabi chu hoilanga kakoi tam, amaho, nangho toh kichutu lele na lam uva chabi chu, ahi na lam kahe tahe, kati. Bolero khat pa, camper jong chu, gari neipa chun chabi chu kisai jam mang pi. Gari neo khat pa chu le chabi chu lapeh man uva. Kei chun, kei la chu gari chu Central Force masanga chun kidalha le, lam lam khat um thei nante kati lai chu kadalha mong. Dalha na thei thei dinga chu chabi chu ka hin le na. Ahile, amaho chun eikai lou uva. Eikai lou uva chu, lampi langa eikai lou, lamdang lang khat, lampi nomo lang tah khat a eikai lou uva. Kigel na na chu langa chu eikai lou le. Ahi chu Khokam lang khat chu hia, Khokam langa chu, thingnoi ho kona chu eipeh uva. Amaho chun lo lo eilo uva. Hiti chan ti jong chu kagel. Alanga kona chu eikai lut kit uva, khosung khat a chu eikai lut uva. Ingong khat a hi, eipui lut uva, cha chu eihen cha be nu. Cha chu nupi ho chun hunga amaho chun ipa imacha olmo hih in lungnom mo hih uvin keihon kabol nom uva kabol u ahipoi, nangho hi keiho thil le lo suse le keiho neiman uve kati uva kabol u ahipoi. Konsaten keiho mi eiman uvin amaho toh kihet theina dinga chun mi eina mat un ti jeh uva bou kaman u ahin. Atua jong konsate jong hung uvin, akonsate chun keiho jong aman ute atiu ahin, ahivangin amaho jong nangho kakimusah lou diu ahi, nangho toh kakinukusah lou diu ahi. Nangho chunga khotlhanna imacha kabolsah lou diu ahi tiu a ta chu. Eihen ve na. Ahile nilhah hi nupi ho le ho lamkai lang ho chu hung kit uva, lhamonna thu hung sei uva, maicham taona ho jong kaman khom uva. Nupi ho jong chu kisutena chu eipeh thu chu. Tin le haosa ho jong chu hung uva. Amahon asei bang bang uva chu. Ase ding lang, ahoimo ding langa chu imacha seilou, lhamonna thu jeng bou chu asei uva. Ahita chu khat le khat kihou a, kihouto ding, kilhatoh to ding, ase abal, eiho lhang sunga umsah lou ding, ti ho chu asei uva. Ahivanga chu, asei vang uva chu, gal hinga iti man hi a chu. Hichu, kinepna chu um thei mong mong lou na. Ahi chu, chu o. Ahivanga chu, eihon Pathen koma, jo chena taona na kimanga, taona jong amahon jong lunglut tah a eimanpeh u. lhamonna thu jong sei sei jeng uva, ahivanga, nangho langa kon boina ichan gam khat aumin lim le mel kipeto ding, thu sei chai ding kati le, ima hithei pen nangho chu, akisei thei ta hi hung ti kit u, ahivanga chu olmo hi uvin lampi khat um thei nante hung ti kit u. Acha chu bang le, jukham ho hung valut u le amaho chun ei achan uva. Jukham nam ho jong chun lhalut lou u. Phacha ahencha be u amaho jong midang chu phacha ahencha be uva. Asi abal ima umlou cha police STP khat hung a ama chun lim ma hung kilah khompi uva. Achiva chu amaho authority ho chairman khat chu ama. Asan ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ sanction ꯂꯨꯄꯥ 5000 ꯀꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯤ ꯀꯤꯠ na. Keiho chu la kilungmong thei deh lou na. Ahivanga chu, Pathen in jat le nam mite ho, taona ho, nasan dungjuiya chu. Achaini Irai ni jan langa chu pasal khat hung a, hung kit na. Thu ni jat kihu mona nungsangin kihu theina hung um tale kilom e nangho hi nadam uva vangphat u le. Khovah masanga napotdoh le ma bai ta je taona ha mani mang u nati kit u, acha taona kiman kit u. Achu Pathen jal a jingkah a chu. Khovah masang pung 2 makai vel a ching thodoh, napotdoh diu tai ta, kahung potdoh le. Assam Rifle ho jong mi tamtah ana um uva, police ho jong ana um uva, Central Force ho jong ana um uva. Achu masanga chu thudoh ima einei uva. Ta, New Keithelmanbi Police Station ijot diu cha kona chu nangho CSO ho kona kape diu, cha kona chu nangho na kijot diu tai ta sei lhadoh. Ahi ta chu, chen gei a chen khu kin mang ahi jeng e. Na um sung uva chu police ho jong hung tho dan chu na pa? Ni khat ding hung uva na. Tia chu lim hung kilah pi uva, tia chu potdoh kit na. Ahivanga, ama chu, alim mel kanung mu lou vang uva, chama chu, ahung nia kipat na chu, eidalhah lou dan ta chu. Oh, police pa chun, oh. Police team khat chu hung a, tia chu tou den uva. Atia chu, kimusah talou, ahivanga, einga nga jeng dan chu. Ahile, nangho chu, nangho lah chu umdan chu, police ho jong hung tho, khat, na umnau chu, Central Force ho jong ahet tho, ahivanga chu, hung deh lou chu na. Hung lut deh lou. Anupi ho chun athu thu a, einga jeng u na. In kona li a jong chu, kaltu se kichai uva, pangtha dom nau a chun duty apo uva. Nupi hon jong, insunga jong eigepi u, eiluppi u. Neh le chah ho jong, ahi chu amahon, toh neh khom uva, kom jeng u chu. Ahivanga chu, nasei banga chu, gal hinga kiman kihi a, ijat kisei uva chu lungthim chu nomlou beh ding chu na. Nomlou chu, nommo na ding chu ipi ham tile. Amaho kihou ho jouse chu report hung pe jeng jiu jeh na. Report pa chu, ahoi lang apha lang chu kei le lungmong dia, ahoi lang apha lang ima potdoh na thei ding report pa chu kimu lou ve a chu. Lungthim chu nom ji lou chu. Kihoulhahna ima um thei pon ho chungchang thu hi kilo ri tam kahe ta hih ve. Ahivangin Pathen kona um hin Pathen koma hatah a natao diu hi keiho jong Pathen koma katao tao jeng uve ati uva na. Alangkhat a chu melma hivanga amaho chun amaho kona kitang den ahi jeh a chu boina ichan ham khat chu soh a le amaho chunga chu lhung ding dinmun chu um jeh a chu amaho jong chu avena vang chu kiveng u ahi ta chu kagel chu kei vang chun. Ahivanga, ahile, chen gei chu bol lou diu ahi a. Ahivanga athilbol dan u, agot dan u chu. Itiham khat a chu boi that le, nangho chunga chu thil abol chu. Ni abol chu. Hichu akiman ho jong chu Ring ho khu gal tah ahi a na. Ring ho toh, kikah a chu eiho khu, khu khat ma chu ho khu ho chu ahi a. Ahi chu, akiho imat masang uva chu, ahi chu, akiman ho khu ho chu, ahi chu Ring a chu. Hoilanga kona hung uva ham, phailanga kona hung uva ham, hoilanga kona hung uva ham, mi ijat ham khat chu hung lhailut dan u ahi chu. Achu thupohna lama kona chu keiho chu ina mat kha dan ahi chu. Keiho chu kalungkim dan u chu kasei banga chu nahung kilha lou. Ani jingkah chu hiche ni jan a kaimut lou na. Nalim u chu, kavevi chu an tahdoh jiu. Kavet le. Hiche u kei mite ho. Songko ho mong mong hi, mi tha mi mat. Hijong gel lou te banga kimun ten na. Ole mun khat a, ahilou le, hetlou kah a, itobang soh dem ti chu. Mipi lungkham chu nahi tho chu ta bana. Pathen lungsetna ban, nangho, nahung doh uva. Ahivanga tuchan a, akilha lou hostage tamtah um nalai na. Tabang ding hon, mun a chu ma ipi le. Pathen lungset ichan ti ding ngai ta chu na pa. Chu jeng ta chu. Tong tu ya chu le. lamkai hon, nam lamkai hon jong, phatah a, i khat no hung doh ding a hi nam boipiu hi ana. Hinge, nam lamkai ho chunga ka kipana vang chu sei jou lou hilou. Chuteng le, nam mite jousen. Alhinglel kilhinglel hen lang lhasam kilhasam jongle, Pathen koma taona, mitlhi longa taona mi tamtah um ana. Hiche ho jal a bou chu kihung potdoh thei a kagel a. Dinmun mong mong chu keiho chu kahin dohna diu chu chance vang chu alhom alhom chu. Ahi chu amahon asei ho chu kicheh sese na sei lou vang uva. Mi lim le mel kipeh tua teng le thu sei ding kiti ahin na ho langa kon lim le mel peh ding a kimu poi ati uva le chun. Eima lunggel a chu mi chu athi ham ahi ham jong chu kei deh lou ahivang lunggel a chu. Ei khel, ei toh kilhepi ding kigong ho hi. Atha pi phan uva, lim le mel kimu poi ti langa hi, asei tante tia chu kikila jeng a, asei a le ei jong chu, amaho chan chan chu, ei jong chu chan dinga chu lha, hita chu kigel lhana khat chu kin nei kha hin tin na. Chia chu i lungthim nom lou. Apha e. Ahivang, mihem lunggel sanga Pathen lunggel, Pathen natohna pa chu mihem in kinga lel khu bou hi a. Pathen na hoi lam lam a vang chu i puidoh ta sa.